Rúmlega 6.000 manns hafa verið án vinnu í 12 mánuði eða lengur. Forseti ASÍ óttast að þetta kunni að hafa alvarlegar afleiðingar í för með sér. Rannsóknir sýni að langtíma atvinnuleysi hafi slæm áhrif á andlega og líkamlega heilsu. Vísindamenn telja að hraunflæði frá eldgosinu á Reykjanesskaga fari yfir Suðurstrandavega á næstu vikum. Ekki stendur til að reisa annan varnargarð til að stöðva flæðið, enda óvíst hvort það skili árangri. Landsréttur sýknaði í dag Karlmann sem dæmdur var í 16 ára fangelsi í héraðsdómi Reykjavíkur fyrir manndráp. Ekki þótti sannað að maðurinn hafi framið verknaðinn. Forsetakosningar eru í Íran í dag, klerkarstjórn landsins leyfði aðeins fjórum íhaldsumum karlmönnum að bjóða sig fram og búist er við að kjörsókn verði dræm. Litlu kaffistofunni í Svínahrauni verður lokað í lok júlí og þar líkur rúmlega 60 ára sögu veitingasölu á staðnum. Fastagestir segjast munu sakna staðarins. Komið sæl. Yfir 6.000 manns hafa verið án vinnu í ár eða lengur en forseti vinnumálastofnunar bjartsýnn á að það fækki hratt í þeim hópi á næstu misserum. Forseti ASÍ segir að koma þurfi í veg fyrir að ungt fólk lendi í vanvirkni líkt og gerðist eftir bankahrun. Af þeim 17.600 sem voru án atvinnu í maí höfðu rúmlega 6.000 manns verið án atvinnu í 12 mánuði eða lengur. Mjög hefur fjölgaði þessum hópi undanfarna mánuði. En þetta hópurinn sem kom inn í COVID. Þetta fólk úr ferðaþjónustunum og tengdum greinum. Til að vinna bug á miklu atvinnuleysi var átakinu Hefjum störf hleypt af stokkunum. En það felst í að fyrirtæki fá tímabundin styrk til að ráða inn fólk af atvinnuleysisskrá. Unnu segir átakið hafa farið vel af stað og býst við að það dragi hratt úr langtíma atvinnuleysi á næstunni. Það gengur alveg glimrandi vel og ég mjög bjartsýn á að þetta fólk fái vinnu núna í sumar og alveg næstu vikum. Og það nú líka þannig með þetta í reglundan í Hefjum störf að þar eru stjórnvöld að íta undir atvinnurekendur að ráða inn fólk sem búið að vera 12 mánuði eða lengur því það hærri ráðningarstyrkur með þeim. Rannsóknir ASÍ og annarra sýna að andlegri, líkamlegri og félagslegri heilsu hrakar þegar atvinnuleysi dregst á langinn. Forseti ASÍ segist binda miklar vonir við Hefjum störf átakið en að einn tiltekinn hópur eigi á hættu að verða útundan. Það er ungt fólk sem dettur í vanvirkni. Og við sjáum það frá kreppinu fyrir 10 árum síðan eða atvinnuleysinu þá að það var hópur ungs fólks sem jafnaði sig ekki eftir það og fór í vanvirkni þar sem var hvorki á vinnumarkaði né í skóla. Drífa segir aðstæður þessa fólks sem margt fráburuna því sem var fyrir 10 árum. Halda þurfi sérstaklega utan það og tryggja að fólki fái annarkort vinnu eða geti hafi nám. Þessi kreppa náttúrulega öðruvísi heldur en aðrar kreppur þar sem það hefur ekki verið hægt að halda uppi einhvers konar félagslegri virkni fyrir atvinnuleitendur á þessum tímum samkomu takmarkana. Fólk af erlendum uppruna fleiri í þessum hópi heldur en Íslendingar og það þarf meira átak til þess að hefja virkni hjá þessum hópi heldur en annars. Hraun rennur nú hratt ofan í Nátthaga. Vísindamenn telja að innan viku finni það sér leið þaðan. Og þá er stutt í að það fari yfir Suðurstrandavega eða 2 til 3 vikur. Rögnvaldur Ólafsson aðstóra yfir lögregluþjónn hjá almannavarnadeildar ríkislögreglustjóra. Hvers vegna á ekki reyna að koma í veg fyrir að hraunið flæði yfir veginn? Það má segja að sem að skipta takt í aðgerðinni. Hingað til eru búin að taka ákvarðanir svona með að hverju stödd svona cirka 2 vikur fram í tímann. En núna sjáum við það ekki láta á, þessi að brunum er í gangi núna á 3. mánuð á morgun. Og við erum ekki verið neitt að hæja neitt á sig að stoppa og þá þurfum við að fara að hugsa í stærri skrefum og lengar fram í tíman. Er hætta á að hraunið opni byggð þegar fram í sækir? Það gæti verið. Ef þetta heldur áfram í einhver ár, þá er viðbúið að fleiri innviðir sé hættu og þá sérstaklega horfa svona vestur af gósteðunum og þannig að það svona okkar næsti fókus snýra því. Kemur þið greinarinn að stöðva flæðið með vatni eins og gert var í Vestmanni? Já, það eru allir möguleikar í skoðun hjá okkur, allt sem að getur hjálpa til við að venda inn við hana, hvort sem eru varnargarðar eða kæling eða eru bara allt sem hjálpar. En munum íbúar á svæðinu fá okkur að viðvunni þegar styttist í að hrauntungan farið þannig yfir veginn? Já, það náttúrulega fylgst með þessu daglega, þetta vaktað af viðbragðsaðilum alla daga og fylgist með framvindu hver staðan er og fólk mun fá góða fréttir að þessu í tíma hvernig gengur. En hvað með öryggi fólks á svæðinu, nú er þetta fækkar einnig flóttaleið ef að lokast fyrir Suðurstrandaveginn og
íbúar Reykjanesi hafa þá bara Reykjanesbrautina. Er það alveg í lagi? Það er náttúrulega sjóleiðin og Reykjanesbrautin og við hefðum náttúrulega vilja hafa Suðurstrandarveginn áfram og þess vegna lögðum svo mikla áherslu á það í upphafi að reyna að vernda Suðurstrandarveginn af því að hann er mikilvæg flóttaleið og upplifandi sérstaklega síðasta vetur þegar jarðskjálftahrina var sem skæðust að Grindvíkingum leið illa að þegar Suðurstrandarvegur var lokaður út af ófærð eða þess háttar en þetta bara staðan sem í að núna þurfum við að horfa í stærri skrefum og horfa á stærri hluta af innviðunum í stærra samhengi líka. Takk fyrir þetta, Rögnvaldur, takk fyrir komuna í myndverið. Landsréttur sýknaði í dag Arturas Leimontas af ákæru manndráp og sneri við dómi Héraðsdóms Reykjavíkur frá því í janúar þar sem hann var dæmdur í 16 ára fangelsi. Arturas sem er Litái var sakaður að hafa orðið landa sínum að bana í Úlfarsárdal í desember 2019 með því að kasta honum fram af svölum á þriðju hæð fjölbýlishús. Rannsókn málsins var afar umfangsmikil, lögregla sviðsetti meðal annars vettvanginn og notaðist við brúðu sem kasta var fram af jafn háu handriði. Héraðsdómur dæmdi Arturas í 16 ára fangelsi í janúar síðastlinum. Málinu var áfrýjað til landsréttar sem kvað upp sýknudóm í dag. Landsréttur telur það ekki sannað svo hafi sig yfir skynsanlegan vafa að Arturas hafi gerst sekur manndráp. Sýnileg sönnunargögn sann ekki háttsemina og ekki hafi fundist blóð úr brotaþola á fötum ákærða. Réttar meina fræðileg gögn sanni heldur ekki þá háttsemi sem lýst sé í ákærunni. Forsetakosningar eru í Íran í dag og allar líkur eru á að Ebrahim Raisi, afar íhaldsamur klerkur, verði kjörinn. Sjö eru í kjörinn, allt íhaldsamir karlar. Sítaklerkar hafa ráðið lögum og lofum í Íran frá byltingu árið 1979 er keisaralandsins var steift. Þing og forseti hafa takmörkuð völd, ráð íhaldsamra klerka ræður mestu, einnig hverju fá að bjóða sig fram. Fráfarandi forseti Hassan Rouhani var talinn frjálslyndari en klerkastéttin almennt. Að þessu sinni hafa engir aðrir en íhaldsamir fengið að bjóða sig fram. Lang líklegast að Ibrahim Raisi yfirmaður dómstála og réttarkerfis Írans verði kjörinn næsti forseti. Lítið vitað önnur störf Raisis sem hefur enga reynslu af erlendum samskiptum eða utanríkismálum. Raisi himself also faces international criticism for his role in a series of mass executions in 1988 in Iran. Those executions saw at least 5,000 people killed at the tail end of the Iran-Iraq war. Refsiaðgerði Bandaríkjanna hafa leikið efnahag Írans afar grátt og bitnað á almenningi en virðast ekki hafa nein áhrif á stefnu stjórnvalda í Teheran. Búistu við að kjörsókn verði dræm, andstæðinga klerkastjórnarinnar sjá ekki mikla ástæðu til að fara á kjörsta. Tæplega 60 miljónir eru á kjörskrá. Fréttaskýrendur búast við að innan við helmingur neyti atkvæðisréttar. Trúaðir Íranir telja að mun fleiri skili sér á kjörstað. Mardum í kishvaram ghayr qabil pishbini tarin mardum dunya hastan. Qat'an lahazat akhar va sa'at akhar ray va nazarshun ro be manase huzur mizaram. Vísindamenn hjá Íslenskri erfðagreiningu hafa þróað líkan sem styðst við mælingar á eggjahvítuefnum í blóði og spáir fyrir hversu langt fólk á eftir ólifað af mun meiri nákvæmni en líkan sem styðast við hefðbundna áhættuþætti. Fjallað rannsóknina í vísindaritinu Communication Biology í dag. Þetta spáir fyrir hvað mikið eftir af lífi fólks án þess að maður gerir nokkur skapaðan hlut við því ástandi sem það í. Í framtíðinni gæti prófið nýst sem mælikvarði á hversu vel aðferðir sem notaðir eru virka til að hlúa að fólki. Þetta ekki hugsað sem kristalkúla. Við erum ekki að fara í samtjætt með spákonur landsins síðan svo. Við erum að reyna að skilja hvaða upplýsingar má fá út úr því að mæla 5000 prótín í blóði mjög stórs hóps af fólki. Spálíkanið byggist á lífsýnum úr 23.000 manns og með því er undan spá fyrir tíma til dauða af meiri nákvæmni en líkön sem byggjast á þekktum áhættuþáttum. Þannig var hægt að finna þau 5% úr hópi þáttakenda á aldrinum 60 til 80 ára sem voru með 88% líkur á að deyja innan 5 ára og einnig þau 5% sem voru einungis með 1% líkur. Þeir sem mældust líklegir til að eiga skammt eftir ólifað voru einnig ekki eins handsterkir og hinir, þeir stóðu sig verra á þrekprófi
og sýndu lakari árangur í hugrænum verkefnum. Fyrir mínum augum þá lítur þetta svolítið ókveikjandi út. Þetta svolítið Orwellian að geta spáð fyrir leitt líkum að því hversu lengi fólk komið til með að lífa. Alltaf þegar við sjáum hjá fólki veikleika, hvort svo sem hann í breyttu sykurþoli, hækkuðum blóðþrýstingi og svo framvegis, hækkar í blóðfitu, þá vonust við til þess að geta gert eitthvað í því. Í þessu tilfelli erum við með miklu starra net til þess að leita veikleikum og ég vona okkur takist að finna einhvers konar eða heilbrigðiskerfinu takist að finna einhvers konar aðferði til þess að takast á við það. Ég hef engan áhuga að ég láta mæla til mér. Hvers vegna ekki? Bara vegna þess að ég vil eftir þurfa að breyta lístin mínu mikið. Republikanar í Bandaríkjunum hafa gagnrýnt Joe Biden forseta fyrir að hafa ekki náð neinum árangri á fundi sínum með Vladimir Putin Rússlandsforseta í Genf á miðvikudag. Lindsey Graham, öldungadeildar þingmaður, sagði að fundurinn hefði verið stórslys. Demókratar segja að fundin hins vegar hafa verið sigur fyrir forsetan. Stjórnvöld í Bandaríkjunum og Rússlandi hafa undanfarna daga lýst yfir að þeirra maður hafi haft betur og leta á fundinum. Putin forseti upplýsti öryggisráð Rússlands á fjarfundi Genfarfundin og rússar segjast ánægðir með árangurinn. Og þó að republikanar vestanhafs séu sumir gagnrýnir, eru demókratar hæst ánægðir með fyrsta ferðalag Bidens til útlanda eftir að hann tók við forsetaembættinu, ef marka má það sem að Nancy Pelosi, forseti fulltrúadeildarinnar, sagði. We are so proud of our president who's back from his bilateral trip, the trip to visit, to participate in the G7 talks, of course, the NATO talks, the EU talks, and of course, the one-on-one with Vladimir Putin. He made a remarkable presentation for America to say America is back. Heimsfaraldurinn virðist koma vel við pyngju heildsala sem selja spritt. Það var handagangur í öskinni upphafi faraldursins, en nú hefur salan náð jafnvægi. Verslunarfólk segir spritt standana komna til að vera. Eftir að kórónuveiran greindist fyrst á Íslandi í lok febrúar í fyrra, rauk eftirspurn eftir spritt upp í rjáfur. Fólk fór jafnvel búð úr búð í leit sína spritbrúsa og sumir hömstruðu. Tíminn var þannig að það var bara hlaupið og hérna allt okkar starfsfólk hljóp eins og það gat. Sko. Sama var upp á teningnum hjá heildsölunni Tandri. Þar seldust þúsundir lítra á degi hverju. Það allt í lagi, maður bara með Ozzy Osbourne á fóninu og mamma coming home. Þá það ekkert mál, sko. Allt til að bjarga mannkyninu. Púlið skilaði sér, Tandur gerði árið upp á dögunum. Hagnaður fyrirtækisins nam 214 milljónum á síðasta ári, rúmlega fjórðungi hærri upphæð en árið áður. Rekstrarvörur hyggjast birta ársreikning sinn í ágúst. Einar segir að árið líti vel út, en nefnir þó að þrátt fyrir fordæmalausa spritsölu, það verið mikill kostnaður fólkin í því að útvega spritti með hraði. Verði rauk upp og högt varð á framleiðslu og flutningi. Svo hjálpaði ekki að ferðaþjónustan, einn af stóru viðskiptavinunum, lagðist í dvala og keypti hvorki sápu né klósettpappír. Nú faraldurinn vonandi í rénun. Almenningur hefur dregið úr sínum spritkaupum en á móti kemur stóraukin notkun á Keflavíkurflugvelli og hótelum. Einar heldur að spritti sé komið til að vera í verslunum, það sé krafa viðskiptavina. Að ég hafi val að spritta mig eða kerfuna mína sem ég sett barnið mitt í. Undir þetta tekur Guðmundur Martinsson framkvæmdastjóri Bónus. Í krónunni hefur grímusala hrunið 80% síðastliðna vikur, en sprittsalan hefur aðeins minkað fjórðung ef marka má sölutölur frá í byrjun júní. Og þar verða sprittstandarnir áfram. Sem dæmi við inngang þegar við tekur kerrur í ávöxtum og grænmetisdeild, kjötborði og sérstaklega við útganginn þegar þú gerir upp innkaupin og ég held við finnum það öll á eigin skinni að maður er meðvitaðari en áður sóttvarnir og hreinlæti. Sprittið gæti því orðið fastur liður í rekstrarbókaldinu til frambúðar. Bíladagar á Akureyri standa nú yfir en þeir hafa verið haldnir á Akureyri yfir 20 ár. Er að ræða eitt stærsta viðburð sinna tegundar hér á landi og er eins konar ársátíð allra áhugamanna motorsport. Anna Þorbjörg Jónasdóttir, fréttamaður okkar, er á Akureyri.
Já, ég stödd hér á æfingasvæði bílaklúbs Akureyrar við rætur Hlíðarfjalls og hér fara fram bíladagar þar sem dagskrá byrjaði í gær og líkur á morgun. Það er svolítið táaði hérna. Bíladögum var aflýst í fyrra þar sem að COVID-faraldurinn gerði öllum lífileitt. Þannig að ökuþóra voru orðnir spenntir að tæta upp brautina á ný. Eða hvað, Einar? Herði, já, það voru allir orðnir mjög þyrstir í að halda bíladag aftur og við líka hérna á svæðinu. Og það bara ánægilegt að það svona eru komnar þær. Já, svona fjöldatakmarkari, þetta gerði okkur kleift að halda bíladaga og ég held að sé allir að ánægði með það. Og framkvæmdin hefur tekist vel? Herri, framkvæmdin að takast bara alveg gríðarlega vel, svona með við allar aðstæður. Og fjöldin hefur verið svona ágætur með að við, einmitt nákvæmlega þessar aðstæður sem við höfum í dag? Herri, já, það bara uppsellt á alla viðbyrði, í runni og þannig áhugni gríðarlegur. Það hefur ákveðið neikvætt umtal bæjarbúa varðandi hávað og lætið sem fylgja bíladögum. Hvernig hafið þið svona tekið á þeim málum? Bara eins og undanfarin ár. Við vinnum bara alltaf í því með keppendum og þessu áhuga fólki motorsporta. Það reyna að haga sér alltaf betur og betur og það bara að takast mjög vel. Og þá held ég að við segjum það gott hér frá Akureyri og þökkum fyrir frá bíladögum. Takk fyrir það, Anna Þorbjörg Nýr fréttamaður okkar fyrir norðan. Og meira á mótorvélum, en mörgum þykir vænt gamlar Ferguson dráttavélar sem leystu hestin af hólmi víða til sveita. Ferguson félagi kom færandi hendi til Vopnafjarðar í dag með fyrsta traktorinn sem kom til fjarðarins, nýuppgerðan og brúklegan í heyskap. Við erum á Burstarfelli í Vopnafirði og Ferguson félagið komið alla leið frá Reykjavík með Ferguson árgerð 1949. Félaginu var gefin vélin fyrir tveimur árum þegar nokkrir félagsmenn komu í Vopnafjörð í leitað traktora gulli. Sigurður Skarpiðinsson gerði gripin upp í Mosfellsbæ í vetur. Við ákveðum það svona meðan á þessu ferli stendur að skilunum heimi hér að sem fyrstu vél. Bar hérna skráninganúmerið SD6, þannig hann framalega í röðinni. Og hér erum við konni með hann, uppgerðan og fínan og eins og sést á myndum að þá var hægt að slá með honum og gera allir hundar kúrtir. Þetta bara frábært að geta sýnt fólki í þessa viluppgerði vél og þetta var náttúrulega mikil bylting að fá þetta í sveitirnar. Þannig að hún mun sæma sig vel hérna. Það var Ragnar Jónasson sem stofnaði Ferguson félagið árið 2007. Fyrir þann tíma þá voru eiginlega svona traktorskallar bara skrýtnir kallar við skýtu að putta inn í skúrum. Það má segja að með Ferguson félagin þá höfum við náðum út úr skúrnum. Þannig að í dag erum við hátt í 300 sem erum í félaginu, höldum fundi, utanlandsferðir og bara líf á fjör. Ég man alltaf þetta þessum tökktum hjá gamla þegar hann var búin að drepa á. Hann tímdur hann vildi aldrei setja í bremsu því hann hélt það myndi eðileika vélina. Hann notaði bara að gera hana. Að þegar að þetta var búið sko, þá horfði hann svona vel og vandlega eftir hvort það væri gjörð allt í lagi og svo tók hann svona í brettið. Svo slegið svo niður og svo stegið hér niður og rendi sér svo niður. Þetta langfasta leið. Já, langt þærlega. Sigurður Björnsson frá Krossavík átti traktorinn lengst af. Faðir hans keypti vélina nýja 1949 og Sigurður var ekki orðinn 5 ára gamall þegar hann ók henni fyrst, óumbeðinn. 8 ára var ég sem sagt, fekk í próf, sko. Tæplega 8 ára. Eða svo heimatilbúið. Margir ólust upp á Ferguson. Og þetta var bara kannski það sem til var heima, það sem að menn ólust upp í sveita því allir eru við nú svona eða sem eru konum með þennan háralit minn, sko, sveitamenn einhvers staðar frá, sko. Þannig að já, þetta eru tilfinningar. Þetta er partur á lífinu við þjóðveginn, segir einn fastagesta litlu kaffistofunar. Viðskiptin hafa minkað mikið í koronaveirufaraldrinum og henni verður að óbreyttu lokað í lok júlí. Þar með líkur rúmlega 60 ára sögu veitingasölu á staðnum. Litla kaffistofnir við Suðurlandsvegi Svínahrauni við Þjóðveg 1. Hún var opnuð 4. júni 1960 og þar hefur verið rekstur óslitið síðan þá. Hún er í eigu Óli sem hefur leikt reksturinn út og undanfarin 5 ár hafa hjónin Svanur Fannberg Gunnarsson og Katrín Hjálmarsdóttir rekið litlu kaffistofuna.
Þau segja að ekki sé grundvöllur fyrir starfseminni áfram og ætla að loka 31. júli og samkvæmt upplýsingu frá Orlís óvíst hvort að auðlýst verði eftir nýjum rekstraraðilum. Það ágætist tími okkur í þessu og það eru við rekstur orðin. Margt breyst bæði í COVID og þessi lausa trafík svona við daginn, það er alltaf, það er ekki saman við hvernig það var. En hádegi, það er yfirleitt alltaf gott hjá okkur. Og í hádeginn í dag var bekkurinn þétt setinn. Svanur segir að stór hluti þeirra sem sækir staðinn séu fastagestir og að góð kynni takist gjarnan á meðal þeirra. Við erum bara að kynnast þennan frábæri fólki líka bara fyrir utan vinnutíma. Fyrir það og annars lít. Það er rosa gaman. Þannig að þetta sakna þess. Þetta mjög vinalegur staður og gott að vera hérna. Gott að borða. Hvað best? Það bara mjög góður heimilismatur. Áttu eftir að sakna litlu kaffistofunar? Já, það er það. Það er við spurning. Já, við komum hverjum degi í hádeginu. Við erum að vinna hérna á heiðinni. Á þessum slóðum er þetta eini staðurinn og virkilega góðu staður. Ísæði raspi er hérna alveg mjög góð. Kemur beint frá Þorlásum. Spriklandi flott. Og já, svo fer fram sem horfið þá verður staðnum lokað í loki júli. Hvað ætlið þá að borða? Já, við verum bara einhvern veginn að leysa það, sko, en það er langt ákveð til. Kannski breytist eitthvað í millinni, hver veit. Áttu eftir að sakna litlu kaffistofunar? Já, hver var ekki eftir að gera það? Þetta er svona partur af lífinu hérna við þjóðveginn. Þá ætlum við að segja ykkur stuttlega frá veðrinu næstu daga, en það er norðlæg og breytileg átt í kortunum, gola eða kaldi. Það verður skýjað með köflum og víða skúrir. Hiti verður bilinu 6 til 12 stig, en Sigur Jónasson veðurfræðingur fer nánar yfir helgarveðri að loknum íþróttum og það er Edda Sif Pálsdóttir sem fer yfir helstu íþróttafréttir kvöldsins. Danski landsliðsmaðurinn Kristján Eriksen var útskrifaður af spítala í dag eftir að hafa farið í hjartastopp á EM karla í fótbolta síðasta laugardag. Við förum yfir leiki dagsins á mótinu og sömuleiðis góðar fréttir úr herbúðum spænska liðsins. Resta þurfti keppni á fyrsta keppnisdegi opna bandaríska risamótsins í golfi vegna þoku og stórstjörnur verða ekki með á Wimbledon risamótinu í tennis. Og aðra kveðmjög skulum við renna við það sem var helst í þessum fréttatíma. Rúmlega 6.000 manns hafa verið án vinnu í 12 mánuði eða lengur. Forseti ASÍ óttast að þetta kunni að hafa alvarlegar afleiðingar í för með sér. Rannsóknir sýnir að langtíma atvinnuleysi hafi slæm áhrif á andlega og líkamlega heilsu. Vísindamenn telja hraunflæðið frá eldgosinu á Reykjanesskaga fari yfir Suðurstrandaveg á næstu vikum. Ekki stendur til að reisa annan varnargarð til að stöðva flæðið, enda óvíst hvort það skili árangri. Landsréttur sýknaði í dag karlmann sem var dæmdur í 16 ára fangelsi í Héraðsdómi Reykjavíkur fyrir manndráp. Ekki þótti sannað að maðurinn hafi framið verknaðinn. Forsetakosningar eru í Íran í dag. Klerkastjórn landsins leyfði aðeins 4 íhaldsumum karlmönnum að bjóða sig fram og búist er við að kjörsókn verði dræg. Þessum fréttatíma er lokið og vefurinn okkar eru uppfærður allan sólarhringin og næstu fréttir verða lesnar fyrir ykkur í útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Hafið það gott og verið sæl.